kɛl. Whether yɛn thok duel kiɛ yɛn group of people kä South Sudan ku yɛn guic regime mɔ jiɛk la wä ba change ba mɛk. Bia te kɛɛl, bia ruac kɛ thok kɛɛl, cia bi guɛl. Mu yɛn ko̱r tɛr kɛ jɔw kɛl, bia mɛn go̱r yɛn bia jek. So ko̱r mi te thi̱n wal la nɛni kɛ long time. Kuni na educate this mi te kä Juba ci government ɛ time waiting ba. Ti diaal cikɛ ben kɛn diaal ca ŋa̱c ni diaal kɛ thuɔɔk. Ci ni ŋuan ca kɛ näk nak gaat. Yio̱w ni dɔ̱ŋ dee wi̱c kɛ biöl kɛ wakä kam Uganda köö nɛ nɛ bɛ kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ gaŋ. Ba bi gaŋ ri ba ri ji̱ mi gaŋ kɛ yio̱w thousand public fund. Tin ku kɛn kual kä yiɛn kärɔ. Ɛ tha̱a̱ŋ nath a kuäl inɛy nɔ ciɛn bi kual inɛy. Ɛ jɛn kula wec bi raan bɛ defected bɛ jiɛn kä system bɛ rɔ lɛl rebel. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca ji̱ kick out kɛn ɣöö ca ji̱ duel, ca duel duɔl na thi̱n kual mɛn kua yio̱w lɛ kual thi̱n kiɛ kua yio̱w lɛ da̱k thi̱n ca ji̱ ga̱k raar. Yɛn la gua̱c kɛ nɛy ti ŋuan kä Juba kɛ regime diɛn bikɛ kac raar kɛn ɣöö ba raan yiɛn kɛn ɣöö bi ji̱n rebel bi ko̱r bi tok. Kui̱ ko̱r ɛnɛ ci ja go̱o̱r di pa gua̱a̱r da̱k mɛn kual ŋɔak thi̱n. Ɛ ji̱n mi te thi̱n bä ba jiök nɛy kɔ̱kiɛn ɛ ci te thi̱n. Ɛ jɛn ɛ nööŋ go̱o̱p ni ŋuan bi defected kɛ wur ɛnɛ ŋäc kɛn wee kual kɛ yio̱w. Ŋäc kɛn ŋuan yio̱o̱ni kuur nɛ mi cop gua̱a̱r yio̱o̱ni bi yio̱o̱ni ŋuan bikɛ jek. Ɛ jɛn kul wee ni ŋuan cikɛ riaŋ through looting. Tekɛ lar business wi̱i̱ ni thiek kä South Sudan. Kɛ ni inɛ tɔn cikɛn system mi duŋ nationalism cikɛn a den establish. Mɛn kukɛn establish kɛ nyiŋ cuärikiɛn kɛ bi raan moc kɛ future bi tek yio̱w ti ŋuan bi gaat ci bi lɛ cuc gat gan ci bi lɛ cuɔc, ci bi lɛ cuc no more. Ji̱n bi lɛ ci lɛ cuc nyɔk no more. Bi cu jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ kɛ ti kɛ yio̱w ti ŋuan di ti kɛ te online right now kä di jiɛn yɔk kɛ 30 minute. Lät kɛn ro̱o̱diɛn kä kɛ kui̱ kɛn mɔ. Ci kɔn gaat Nuäär wani diaal tɛr ko̱r. Ca lar mi nan kɛ nhiam. Ala wä ji̱n mi ca i̱ dap kä generation du. Kä yi rɛk tuɔɔk kä generation ti thin. You are responsible ku riɛk mɔ ɛ duŋdu bi go̱r bi overcome. Ɛn situation ni dɔ̱ŋ ca la thin rɛy riɛk mɔ. Ni mɛ ɛ generation dan. Kɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn kɛnɛ gaat kɔn at the same time. Ti kɔn in the same generation. Lɛy na ro̱diɛn. But we are in the same generation, 21st century. Ala ti change kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn wec mi tekɛ problem. La kɛny ni nɛy ti tɔt bi kɛn a tok. And then bi kɛn history bi kɛn a tok. A ɣöö ba change mɛk. Cɛ bä kɛ ruac bɛ kɛ ɣöö bi nar näk. Mi ŋi̱c kɔn kä Africa culture kɛɛliw ko̱r ɛ overthrowing. Ba regime joc kɛ ko̱r ji̱n lat kɛ 90% kä Africa. Kɛ wi̱i̱ ti tɔt tin dɔ̱ŋ kan regime kan joc kɛn kɛ kɛn wec tekɛ civil war. Kɛ wi̱i̱ ti tɔt majority countries kä Africa ɛ through military solution. Wecdan ko̱ ŋi̱c kɔn ca tok kɛ jiäk. Ko̱ nɛy ci wec tok ci kɛn democracy ci kɛn go̱r. Go̱r kɛn duŋdiɛn kärɔ mi nhɔk kɛnɛ. A jɛn rɔ dhɔl ca guic kä South Sudan. System guic kɔn kä South Sudan a raan ci läth wi̱i̱dɛ i̱ ba cieny kɛ ɣöp. Läthni wi̱i̱du ni ciaŋ ba cieny kɛ dɔ̱mac bi naar näk. Kɛ ko̱r a jɛn cieny ti nyuŋuan. Puɔ̱ny malkä mi go̱o̱r kɔn mal kɛ Salva Kiir bɛ guic ci kɔn defeated. Mi go̱o̱r kɔn mal kɛ Salva Kiir bɛ guic bɛ kɔn defeated. Ri̱t i̱ guic kɛn i̱ diaal tëë ji̱ defected kɛ ŋa̱t kɛ movement kä buc. Tëë nɛ ŋuan nɛ dhiec nɛ diɛ 30. Bikɛ fake peace bi kɛn a sign kɛ Salva Kiir. Bakɛ pɛrɛc bi kɛn mi dɔ̱ŋ nɛ mi lat kɛn mi iɛ peace mi gɔaa. Peace kɛɛliw peace ni kɛn kɛn diaal wek guut kä position. Ci peace. Ci kɔn go̱o̱r ni peace go̱o̱r kɔn ko̱r. Ko̱r gɔaa ni jɛn. Ɛn wee nak kɔn gaat Nuääri. Ɛ regime. Jɛ kɛnɛ bɛc kɛ ma lat kɔn nɛ nhɔk yɛ ni ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö wec bɛ dhil tekɛ permanent constitution. Wec ɣöö bɛ tekɛ rule of law. Nhɔk jɛ wi̱i̱ diaal. Lo̱k kɛn liɛŋdɛ. Kɛ ɣöö nɛmɔ mi wee tuɔɔk kä South Sudan kɛn i̱ diaal ni lɛt kɛ Salva Kiir. Thil ram mi ba kuany kɛ election. By the way, kunan ri̱wdiɛn ci bi cieŋ kä South Sudan. Ku kɛn ci tɛɛth ji̱ South Sudan tëë kual kɛ yio̱w kä nak kɛ naath. Ku ɛn raan kä kɛ mi tëë kɛ yio̱w. Ti kɛ power ku bi raan bi riɔr. Ku ti kɛ yio̱w, ku yio̱w they talk. Mi ci raan moc kɛ yio̱w dee 5000 wä lɛl ɛmɛ. Dee lat kɛn ɛ baak. So mi wä regime wä tekɛ change, mi tekɛ new system kä South Sudan, kɛn i̱ diaal guic kɔn Nuɛri kɔn guic kɔn ku pälɛ thuk duel kɔkiɛn. Puɔ̱ny Nuɛri kɔn te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ri̱wdiɛn diaal ci wä cieŋ kä South Sudan. Tha̱a̱ŋdiɛn, I don't know where they will go. Ku tha̱a̱ŋdiɛn thilɛ cikɛ thi̱th deni kä Western world, cikɛ thi̱th deni kä Arab country, ɛmɛni East Africa, they are not citizen. Tha̱a̱ŋdiɛn bi kɛran mi wä jal. What about if bi ca regime kulɛ joc? Where will they go? Bi raar kulɛ ŋak tekɛ. Ko jɛn bi thiaŋ ni jɛn. Ko mi wa jiek ti, mi wa jiek law ti tekɛ kɛ ji̱ ram mi ŋa̱c mi la na cieŋ a jiɛk. Ɛ cieŋ ca bi näŋ ni ji̱ walɛ. Ko mi näk ji̱ immediately thim bi jiek a bɛc. Gɔaa ni wä ba ji̱ yiɛn. Ca ti di yiɛn jɔk. Bia caari car kɛ liw, caari bia kɛ yiɛc. Ba ilɔ kä television, ca tet kun yiɛn, ca ciök kun yiɛn kɛɛl, ca tet kun yiɛn kɛɛl. The same uniform. Kä ca wi̱dun ca gac. Kä ba ran kula thiecɛ. Kä nyuɔth kɛ video ni kun tëë kɔn. Mi tiɛn kɛ power. Yɛn guam bi tuɔɔk tuɔɔk kɛ bikɛ li̱w kä heart attack kɛn diaal, ri̱wdiɛn diaal. Bi raan ruac kä wiee. Ku ŋäc jɛ ca bä päl kä. Tɔ̱tɔ̱ bikɛ tuɔɔk cäŋ kɛl. So mɛn di̱t ni jɛn kä ti diaal mi ti kɔn thi̱n right now. Ala mi go̱o̱r kɛ change kä country, mi go̱o̱r kɛ change kɛ wec a jiɛk. Mɛn nhiam biarä mat. Yɛn i̱ diaal tekɛ the same category. Biarä mat ca bi la ni different thing. Bia la ni kɛl kɛ rɔaadɛ ko̱o̱r riɛk dun kɛl. Change kɛ bia duɔ change mi la ja change kä bia mal change. Biarä mat. Mat a jɛn a di̱n jɛn. Mat a jɛn number one priority. Then everything. Kɛ ɣöö mi ŋuan yɛn kä kɛ yɛr mat. Mɛn go̱o̱r yɛn cia dee jek. Kɛ bia te dak la̱a̱ni. Mat a jɛn no̱o̱ŋ ciɛnyä. Mi kɔr mat kɔn ji̱ South Sudan diaal a cäŋ ciɛ kɔn wek rɔɔdan, kɔn wek rɔɔdan kɔr mat. Still go̱o̱r kɔn other South Sudanese kɛ ban change mɛ kä South Sudan. Kɔn mɛ ɛ national issue. Ɛ national issue. Mɛn yɛr South Sudan kiɛ mɛn go̱o̱r kɔn ɛ national agenda. Kɛ wecdan ca ka̱m kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n koc kɔn kɔr tɛr. Ci kɔn independent state. Mɛn what we are lacking today, a government. We don't have a government kä South Sudan. Kum ti kɔn kɛ government ni ciaŋ. Mi wal mi kɔn mi ji̱ kɔn independent mi ti kɔn kɛ government kɛ last 15 years ago. Ci kɔn riwdan ci dee tekɛ Western world. Dee tekɛ Africa. Dee jal ni business. Enjoying life. Wi̱i̱ yɛn kä movie theater. Wi̱i̱ yɛn kä ŋuŋu kä wedding kä Western South Sudan kä Central South Sudan. Ɛn gua̱a̱ bi jäl kɛɛl ɛmɛ idu. Then we can enjoy life. Ci mi lät kɔn Western world gua̱a̱th mɛ kɛ weekend tam ni ŋuan wä nak bar, wä nak nɛ, wä nak party. We are enjoying life. Kä system ca dal kä ɛn ɛn ci kɔn tekɛ brain ci kɔn. Ci car kɛ kui̱ wecdiɛn kɛ wecda ba better country wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nɛy diaal ben thi̱n kɛ next future. Lat jɛ kɛ tɛt. Lat jɛ kɛ tɛt. Lat jɛ kɛ tɛt. So kɛ ɣöö cɛn bä jiɛny ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ruacɛ kɛ cell phone dä ci my tablet ci battery jɛ li̱w. Ɛ cay dɛ bɛ rɔ bɛ gua̱a̱ bɛ lɛ naŋ. Ban mi dee la̱r kɔn kä ti diaal. Cä la̱r yɛ mi dan bä ruac kɛ kui̱ South Sudan kɛ kui̱ Ethiopia. Ci ruac mi dan kɛ kui̱ tɔr gilɛ iro banɛ remember. Kɛ 1 year kɛ pay 3 mɛ kɛ cäŋ ŋuan. Kä pay 3. So banɛ yɛ tim. Ɛ very important ko raan mi jɛ li̱w kɛ kui̱ nɛn diaal. Ɛn lat kɔn kä social media kɛ run diaal jɛn ɛ näkɛ. Cɛ ko̱r cɛ tɛr. Cɛ na recruit, ca kam leadership the White Army. So iro mi cɛ li̱w kɛ kui̱ kɛ wä nɛ ɛ duŋ nɛn diaal ca ja pal kɛ ruëëc. Okay. Ca ja pal kɛ ruëëc. Kɔn generation mɛ riwdan diaal jakä Western world. Kɔn kä Africa cɛ kɔn connect kɛ media. Facebook, stream, Facebook kɛnɛ other thing ku connection mɛni ya wuni ŋuɔn na ruac na kɛ grouping, TikTok. Kɛn ti diaal ruac na kɛ jɛ kɔn connect lat kɔn the same thing. But kɛl ci mɛ lar kɛ nhiam mɛn bi kɔn a ŋac. Ala wu thara diɛn mi lɛt na mɔ. Mi dee guic ben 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 la ni nyiŋ kɛ nɛ te nɛ lätdɛ. Nɛ mɛ duŋdan kɔn diaal. Ala wä yɛn mi ca lath kä mi ca categorize, yɛn ti thok duël kɛl ca categorize mi jiɛk. Ca lath kä kɛt ca categorize kä area mi jiɛk. Mi la ja luɔ̱ŋ action. Mi te kɔn kä South Sudan mi kɔn Nuer community mi lath kä community dan. Go̱o̱rä ni wä bi riɛm bi lo̱ny lɔ̱ŋ. Mi kä riɛm lo̱ny ca bi liŋ kɛn. Nɛ mɛ lɛl jɛ la wä ni cirki mɛ lɛ ni nyuŋku. Ni mɛ ci jiök. A real issue. Mi ci na displace ca na näk. Ci gaari tian ca näk kɛ jɛ. Gaari tian li̱w kɛ gua̱a̱ ci wä li̱w thi̱n kɛ kui̱ kui̱ nɛ ca kɛ woc dhɔrikiɛn ca kɛ joc kɛ ca kɛ joc ca kɛ bök. Ca dhɔrikiɛn joc ca dhɔrikiɛn waŋ. Ca kɛ displace. Cieŋ refugee kä South Sudan kä cieŋ refugee wi̱i̱ diaal cieŋ kä South Sudan te thiek kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn di̱n jɛn mi la luk kɛ ram mi tekɛ brain. Nɛmɛ ci jiök ɛn mɛ real issue. Kɔn diaal kɔn ka Nuääri. Min dee kɔn lat kä South Sudan wee riwdan kɔn diaal we are in high percentage. Dee ni ŋuan dee kɛ dee lɔcdiɛn. Rebellion a jɛn the only solution bi nɛmɛ woc kä South Sudan. Ku regime tekɛ Juba kɛ mi ni diaal lɛt kä Juba te tekɛ regime Juba. Ni diaal lɛt under Salva Kiir. Wee yɛr kɛn wee cam kɛn wee kɛ jɛ ca kɔn dhɔl kɛ jɛ kɔn diaal ca dhɔl kɛ. Wa jɛn ta̱a̱dan kɔn diaal. Cuäriɛn, kui̱ ŋɔaanidiɛn, nyiŋ leerikiɛn, nyiŋ ka̱a̱cnikiɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ca kɔn observe wi̱i̱ diaal ti kɔn thi̱n kä South, kä East Africa. Ca kɔn observe kɔn diaal ca kɔn dhɔt kɔn ji̱ South Sudan diaal ca kɔn dhɔt kɛ Salva Kiir. Image mi ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi ca lath kä country. La tam bɛ la ja naŋ kɛ biɛn a change. Ca dhɔn kɛ kɛ nɛn cam tin cam kɛ yio̱w tin kual kɛ yio̱w. Dhɔr ni ji̱ South Sudan diaal wa jɛn ta̱a̱dan. Kɛ ram kɛl kä rɔaadɛ banɛ a kuɛth kɛ jɛ. Kɛ nɛy ni cam dakɛ wec kɛ nɛy ti tɔt. Ca kɔn diaal kuɛth kɛ jɛ. Ci ti thi̱n, you are South Sudanese. Jɛn the same category kɔn diaal. Mi ca kuɛth kɛ nɛy ti kä Juba tɔ̱ ni kuuni kɛ cueeri kual ni ŋɔak. Amäni yɛr a bol ca wec kɛ yɛ bä ba yɛ dhɔt bä ciɛ nɛ bä yɛn wec cäŋ cia government jɛ bia wä tek jɛ. Nɛmɛ ɛ ta̱a̱m ku bi na wäŋkiɛn lɛp nɛmɛ ɛ ko̱r. Kɔn ci na dee ŋot rɛy cuckä. Kɔn ji̱ South Sudan bi na cieŋ kä refugee camp kä ci kɔn tekɛ country. Kä kɔn jakɔ jak wee banɛ cuc tɔn ti ku duɔl mi cɛ jiɛɛk lɛ yɛn a kɛɛc bia rɔ thuk bi nɛy li̱w bi li̱w bi nɛy tek bi tek. Ci na dee ŋot kɛ cuɔc cieŋ na rɛy refugee. Ŋot na kɛ liɛm jɛn thɛm refugee camp ɛ wal ni kɛ 1986 until now tha̱a̱ŋ na kɛ refugee camp tëë dap kɛ thi̱n. Dɔŋ na kä refugee camp kɛ wec mi ca ka̱m kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱nɛ wecdun. Ba bi däk kɛ daar. Nɛy ti kui̱ ŋuak, tribalist, cuäär. Nɛy ti tɔt. Dee kɛ population dee kɛn destroy. Min kui̱ kɛn campaign kɛ wut ɛnɛ ba raan moc kɛ yio̱w ti ŋuan kɛ bi campaign ni ciaŋ kä ka̱n du kɛ bi na wut nɛk ja nakɛ. Bi ko̱r tuɔɔk, bi ko̱r tuɔɔk ku bi na wi̱i̱ yiëëth. Ɛ jɛn wee jɛ kɛn yio̱w wecɛ. Ku mi ci lät loŋ under Salva Kiir ku ci ku naŋ dhɔrun ku nɛ lät i̱ wut nɛ kuth naath kä media kɛn wut lät i̱ nyin ka̱nyni. Ba ji̱ nhɔk regime ki ba ji̱ nhɔk your leader. Bi ŋu lɛl Bɛ ji̱ ka̱m yio̱w ti ŋuan, bi yio̱w tɔn bi wi̱cdu bi cu jiɛɛk, bi cu go̱r ɣöö näk naath kɛ ti kɛ power. So kä ti diaal min go̱o̱r kɔn kä ti diaal tini ci ruaacni cakɛ lat. We did a lot. Lun ji̱ ŋuan ruac kɔn. Solution kä ti diaal tini ko̱r. Nɛ mɛ rebellion. Thimɛ diɛn go̱o̱r kɔn, go̱o̱r kɔn rebellion. Nuɛɛr kä ruaadɛ tëëk luaŋ kɛ wec mi dee rɛy ciɛ. Mi ji̱ kɔn ni very serious about it. Ɛ päl kɔn nyin ka̱ny diaal kɔn ni to be rebel, 100% fully rebel. Dee kɔn change Nuɛɛr South Sudan ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Nɛ mɛ ciɛ Southern Sudan, nɛ mɛ South Sudan. Cu ŋot kɛ ta̱a̱ ɛ wal. Ci Nuɛɛr ci ben under one system. Nɛy ti te lɛt under Salva Kiir ci kɔn bi luɔ̱ŋ kɔn ben ni bia palɛ jɛ, bia jɛn, bia jɛn rebel. Ci kɛ dɛlɛ tuɔɔk. Cɛ wä wi̱i̱diɛn ko lɛni kɛn thi̱n, they have money, they have ɛn tool min bi kɛn wä gaŋ jɛ ka thi̱n. Nɛn ci kɛn dee ben kä mɛn go̱o̱r kɔn bɛ kɔn mɛn nɛ bɛ kɔn rebel ci kɛn dee ben mɛn cɛn kɛl. Kɛnɛ mɛ cɛ duth ni wär gua̱ndi̱t. Ciɛ ta̱a̱ yɛ dan mi na yieth mi dan bi na tek mal bi na yieth thilɛ jɛ. Kɛn nɛy tin lɛt under Salva Kiir ŋäc kɛn ni bi gua̱th ben bakɛ joc a bikɛ rɔ bar ŋäc kɛn puɔ̱nydɛ di ŋäc di ŋäc kɛn. Yes. Yio̱w kɛn tin kɔn ni kual kä South Sudan ci kɛn kɛ tɔ̱ kä South Sudan. Business ni kɛn diaal tin ti kɛn operate, they are not operating kä South Sudan. Gaat kiɛn ci cieŋ South Sudan. Their money, their business. Ci kɛn te kä South Sudan, South Sudan ci kɛ hunting ground kiɛ fishing river. Bi na ben kak kɛ ley mi cia kɛ näk bia ri̱ŋ yɛ bia naŋ. Bia ben ma yiëë kɛ rɛy di näk tɔn bikɛ naŋ. Bi lo luny jɔk muɔl, bi lo luny jɔk run kɛ muɔl kɛ. A jɛn wɛy lät kɛn South Sudan kɛ jɛ. So ŋäc kɛn ni regime lät kɛn cɛ fail kä cɛ lät ni government. A jɛn kul guic jɛ ci kɛn yio̱w kɛn tɔk dee wec. A jɛn kul guic jɛ kual gaŋ Uganda. Gaŋ kɛ kɛ tet Uganda ku cakɛ bä joc. Ku mi cuŋ kä ro̱o̱diɛn. Dee puɔ̱n ni kɛn kɛn rɔ lalä. Dee ma pur kɛ puɔ̱dɛ. Mi te ni kɛn thi̱n kä ro̱o̱diɛn thil kä dec mi diɛn gaŋ kɛ dec wecdädiɛn. Cɛ cikɛ puɔ̱t kɛn diaal wec cɛ kɔn diɛn ni ba. Yio̱w oil kä kuak la kam Uganda. And then bi Uganda bɛ kulɛ keep. Dee wec ku ba wecdin kulɛ, bi wecdin kulɛ gaŋ Uganda. Jɛn lät kɛnɛ. So this kind of power a temporary. Bi gua̱a̱r bɛ thuɔ̱k. So nɛmɛ ɛ time ku bi kɔn ŋa̱c kɔn diaal wur nɛ rebellion a jɛn the only way. Ci kɛn ci lɔŋ wala kɔn Nuɛri ci nɛ diaal ci kɛn tek understanding 'cause system is not right. A time for change. A time to make a rebel movement. Bi na yieth bi na rɔ näk. Tini la ko̱r lo̱k jiɛk lia̱a̱. Tëë lia̱a̱ mi dee li ŋot. Mi nak kɔn ni ciaŋ, ni ciaŋ gua̱a̱th mɛ. Kul ŋot ni ŋuk kä ca kɔn kap ko̱r. Kap ni kɔn ko̱r. Nak ni kɔn loc kɛ naath kä Juba, loc kɛ naath kä country ni kiɛn, loc kɛ naath other cities. Cɛ yɛn ko̱r ni mɔ. Kun a dual kɛ ŋu? Kömi dual kɛ wun nɛ bi cieny mɛ kɛ wun nɛ bɛ na liw na. You cannot, ci wec dee cieny. Ci leadership ci dee jek. Ca dual ca lɛ nhiam. Lath kɛ ni mɛn lo̱k kɛ ba la nhiam jɛn mi lɛt dɔ. Ɣöö bɛ na wä nɛk ɣöö bɛ gua̱a̱ ni̱n naŋ ci na ruac thi̱n. Kɛ ɣöö cieny bɛ kɛ ɣöö bɛ na liw. Duration mi kɛn a pɛn mi go̱r yɛn cia dee jek. So wecdan ca yath piny cuäär. Ku ca wecdan yath piny cuäär jɛn kui̱ jɛ thil kɔn ŋuɔt. A jɛn kut kui̱ lo̱k na ro̱diɛn. Kɛn i̱ den te under Salva Kiir, Salva Kiir included. Ruacnikiɛn mi ci pay attention kä te lat kɛn kɛ. Mi ti̱i̱ kɛ bi rɛny liŋi kɛn ɣöö ti̱i̱ kɛ ji̱th kä liŋi. Ci dee lät kä system tekɛ thi̱n. Ci dee defected. But kɛ ɣöö ji̱ kä yio̱w ti ŋuan kä wi̱i̱du kuëë. Ɛ very difficult kɛ bi defect. Ci ta̱a̱t kɛ ɣöö nɛnɛ ram mi ciɛk wi̱cdɛ mi riɛŋɛ. Kä tëëkɛ ni näk buɔthkɛ kɛ wec tekɛ thi̱n. La wee riɛŋ ni diaal. When in fact riɛŋ ni ji̱n. Cikɛ ni diaal riɛŋ tɔn. Kɛ gua̱a̱m mi ti thi̱n kɛn cikɛ ti thi̱n. Ji̱n ta̱a̱ tekɛ ni kɔn kä South Sudan. Tin te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Riaŋ kɛ through looting kɛ ni riaŋ ni diaal thilɛ ci na cuc. So kä kɔn mi nak kɛ naath kɛ change. Ci yɛn focus kɛ lia̱a̱ kɛ wä nak kɛ yɛ. Yɛn focus kɛ wä nɛ bi yɛn mi näk yɛ bi yɛn overcome. Bia defeated. Lɛ yɛn bia, yɛn kɛl bia focus in. Bia rɔ mat. Bia action kulɛ kan cia rɔ mat. Action ca jɛ kan kɛ mi te na go̱o̱l. Action kan jɛ mi te na kɛɛl. So cä thuɔ̱k kɛ kui̱ South Sudan mi luny jɔk kɛ cäŋ rɔ̱diɛn kɛ te di ŋuan ba ɛɛt mi wa tekɛ guut charging mi tablet ci rɔɔdɛ, tablet mi ci rɔɔdɛ charge puli mi luny jɔk. Bä luny jɔk run kɛ Friday bä tekɛ dee wä bä ruac kɛ run waŋ, I believe bä charge wääri. Ɛ jɛn ɔ. So dɔ̱diɛn bä wä thi̱n, kui̱c Ethiopia, Gambela part of us. Ŋuan ni kɔn thi̱n. Gambela, Ethiopia. Ŋäc kɔn tëëk insecurity all the time. Ŋäc bär bi ŋäc there is insecurity every day. Yɛn i̱ diaal tini kɛn yɛ ŋa̱c ki ŋi̱i̱cɛ jɛ. Bär riwt in diaal cikɛ kac kä buc kɛ rabul. As we speak. Amɛn ni diaal lɛ ri kilil kɛ nuɔri kɛɛl a bär diaal lɛ ri kilil kɛn diaal kɛ rabul. Cikɛ kac kä buc bikɛ yieth kɛ nuɔri kɛn bi yieth kɛ Oromoni ki bi yieth kɛ government. Ala duŋ bär mɛ ci kɔl ŋot kɛ ta̱a̱ ɛ wal kä 21st century. 20th century. Ci 19th century, ki 18th century. Ti kɔn kä 21st century. Ci na ŋot kɛ ta̱a̱ ɛ wal. Ethiopia kɛ new government mɛ, ki government Meles Zenawi pay ben, ki system Meles Zenawi jɛ dial kä. Ci ta̱a̱ ɛ tekɛ Mengistu. Ci rɔɔdɛ change. Ni ti ŋuan cak wake up. Ni diaal mëë dan ni ŋuan te cieŋ kä countryside ci kɛn system ŋa̱c. Mi ku, mi ti during Mengistu. Ku compare ta̱a̱ tekɛ Ethiopia kɛ different. Government ni nuŋ kɛ Meles Zenawi cɛ Ethiopia cɛ transform for good. Ala bɛr tini Anyuak community te Gambel tin jiɛn kɔn Gambel kɛ kɛɛl. Nɛ yi tini brain diɛn ben a refit. La ŋiɛth diɛn cɛ cɛɛt kɛ ŋiɛth human being. Mi lɛ na rɔ thuɔk. Ŋiɛth bär cɛ cɛɛt kɛ ŋiɛth nuääri. Kɛ ɣöö ŋiɛthdu mi gɔaa yɛ tin la dee kɛn ɔ gɔw. La ŋiɛthdu mi gɔaa ŋi̱c wec mɛ wec nɛɛni diaal. Kɛ lil mɛ, kɛ lil nɛɛni diaal tëëkɛ do̱r go̱o̱l. La ruac ji̱, la ruac la human being. Ci naath a dɛɛki. Diri raan dun mi raan thok duel wun mi la di duer diri jiök ti kɛ duer. Ku ti brain human being. Human brain, human being, to be real human, a the human being. Ɣöö ji̱n ŋäci dueru. Bi raandun bi luäk. Mi tiɛni group kɛɛl mi lätdɛ mi jiɛɛk mi dee na nɛk bi yɛn luäk ni mɛ cɛ gɔaa jiɛk. Nɛmɔ a ŋiɛth human being. Kä ŋiɛth bär. Te cɛ ri ŋi̱thda. Kodi lat kɛn kä social media kiɛ kɛ private kɛ phone mi ruac yɛn ti kɛ mɛth. Di ji̱n thom tam dee wi̱i̱ kɛp. Kodi lat kɛn ci kɛn liŋ. Ko puɔ̱ny ko̱o̱r ku kɛn la lar bi na yiëth kɛ nuääri. Ci kɛn ko luɔ̱ŋ. Ko̱r yɛn dee pɛr kɛ ba na luc. Cu direct ku bi kɛn kɔn engage ban yic thi̱n kɛ run kɛ pɛl ti ŋuan kiɛ bi na buth thi̱n ci kɛn a luɔ̱ŋ. Kä lat kɛn ko̱r bi nɛ yiëth kɛ Nuääri. Nɛy tin te cɔal bä tin lo̱k kɛn Nuäär kɛɛliw. Thilɛ Nuäär mi päl kɛn ɛ tëëk Nuäär mi nhɔk kɛn kɛ Nuäär mi lo̱k kɛn. Lo̱k kɛn kɔn 100% mɛn cuäŋɛ aŋuandan kɛn a buɔ̱mdan. Jɛn kɛl la cuäŋkɛ. Ci kɛn kɔn go̱r kä Gambɛla Ethiopia. Ɛ kɛn ni Gambɛla Ethiopia i̱ dhɔra. Nuääri diaal lɛ thi̱n kɛ refugee. Lat kɛn all the time ji̱n la ja liŋ. Campaign mɛ ca pay lat. Lat jɛ nikɛ during Mengistu. Nikɛ maybe during Haile Selassie. Ciɛ new thing. Mi liŋ lat bär ciɛ new kä ɣä. Ki ji̱ ram ŋäc bär bä ciɛ new kä ji̱. Ɛ jɛn nature in. Lo̱k kɛn kɔn min cuäŋ kɛ ɛ ɣöö thilɛ kɛ buɔ̱m. Ala bär tini. Thil ruac mi bikɛ luɔk. Ruac ko bi na tekɛ round table ko ba duɔl a tekɛ cɛ bi wä lɔcdiɛn. Min bi wä lɔcdiɛn ɛ puɔ̱ny ko̱o̱ri ci kɛn wul tok kɛ nhiam banɛ yieth kɛ Nuääri. Puɔ̱ny ko̱o̱r ɛ jɛn bi kɛn understand. Ko̱o̱r mi wä language ko̱o̱r mi wee bɛc. Kiɛ puɔ̱ny ko̱o̱r mi wee bɛc ala puɔ̱nydɛ. And then bi tha̱a̱ŋ ni bi kɛn rɔ bar yut ni a bi rɔ bar kä Ethiopia bi jiɛn bi gua̱a̱ wee thin. Ku mentality tɛkɛ. Ciɛ human mentality kɛ animal mentality. Tin car kɛn ɛ ti lat kɛn kɛ cikɛn thɛn mɛth. Right now kac kɛ dɔl kɛ rabul cikɛn kac dɔr kɛ buc. Against who? Against the Nuer. Impossible. Always impossible. How did it kac kä buc yɛn thok duël mi tɔt wä yɛn against majority ku yɛn ku i̱ bi Nuääri ka yɛn dɔɔr ku bi Nuääri ku lɛ jiɛn Gambɛl yɛn ɛ go̱ri Gambɛl Ethiopia kɛ lo̱. Leadership tëëkɛ yɛ from Meles Zenawi until now tekɛ kua̱r bärɔw. Ti kɔn kɛ kua̱r da̱ŋ rɛw. Tekɛ kua̱r bärɔw ti kɔn kua̱r da̱ŋ rɛw. Kuk lɛ kac ɛŋa dee kac kɛ buc ɛn kɛn kɔn Nuääri ko̱ri nɛ mëë ci mɛn mëë ca Mengistu joc, leadership ca ka̱m bär. So kɔn ba kac kɛ buc dee kɔn naan dee ka̱m dun kɔn kɔn dia business dee kɔn bär. Ku tëëkɛ kuäär. Why ɛŋu kɛn bi kac kɛ buc jɛ? Kä tekɛ leadership. Kacdiɛn kä buc jɛ kɛn ci nɛy Nuääri go̱r. Jɛn the reason kac kä buc. So this thing, number point itself, ɛ impossible to happen. Kopa kui̱c jɛ dɛɛk kä impossible, something very impossible kɛ something possible ikɛ na dɛɛk. Ko cɛr kiɛn kɛ dial kɛ impossible. The same thing di Nuɛr car Nuɛr dee luäk kɔn ni mɛ ciɛ thuɔk. Ba ci bär a luäk mi ci jam ji̱n bar ji̱n luäk bär kun ji̱n gua ba inɛk right away right now ci run mi cop ba inɛk kɛn. Thil look around in mi gak kɛ lɛ kɛn guic ca kɔk Nuɛr kɛ yio̱w. Ci mëë ci general lɛ ci ben ni Gambɛl mëë duɔl kɛ naath kui̱ kɛ Gambɛl tɛ ko̱r. Mëë kuël ruac kɛ naath ruac kɛ bär ruac kɛ Nuääri. Ci bär lar wä ci Nuääri kɔk ci kɔn kɔk kɛ yio̱w. Ci kɛn bä tam kɛn rom dial kɔn kɔk kɛ yio̱w. Nuääri kɛn gamɛn kɛn kɔk kɛ yio̱w. So campaign mɛ tëë thi̱n kɛ run ni ŋuan kä thilɛ kɛl mi kɛn a achieve thi̱n kɛn Nuääri jiɛɛn. Nɛ kɛn la kam dum ni all the time kɛn Nuääri jiɛɛn kɛ kɛn la wi̱i̱diɛn Nuääri mi la a jut kɛ bä kɔn kɛ näk. For how long kɛ busy nak kɔn? And we never move any inch. Kɛn cikɛ traumatize kɛ lockdown. Ala puɔ̱ny bär a nyuak. Bikɛ luɔ̱ŋ ni mi kɛc kɛc ci kɛn mal go̱r, thilɛ mal mi go̱r kɛ kɛ. Kɔn ŋäcnɛ rɔ ko̱r duɔ̱ɔ̱r la na mi cikɛ nyieth bɛl. Kɛnɛ wä cikɛ kui̱ ŋɔaani kɛnɛ bɛl. Bia kɛ moc kɛl, bia kɛ lath kɛ level mi cia bi change. Cäŋ pal na ko̱r kɛ 1 kɛ 2 hour. Dee thuk ni kɛn diaal go̱o̱k dee kɔn kɛ thuk cikɛ dee yieth kɛ Nuääri. Nuääri Gambɛla ŋuan kɛ lo̱ŋ compared to bɛr Gambɛla. Ci kɔn dee pa̱a̱r kɛ kɛ. I'm talking about Gambɛla kɛɛliw kɛɛliw. Gambɛla region. Bär min bia ŋa̱c cikɛ kac kä buc kä mɛn go̱o̱r kɛn genocide kɛ ba kɔn näk in big number. Jal la jal kɛ kɔn thil kɔn, we are not, ci kɔn critical thinking ca mal yuɔth ni ŋuan. Ba riɛk cu par wec koc na tekɛ fake peace. Ji̱n a ni ŋuan life diɛn lɔɔth jam ko ba kɔ nɛ kam dum. Bɛr ci kɛn jäl bi kɛn ben kui̱c nuääri. Ko ci kɛn guecdan ci kɛn a gɔɔ. That's why ci kɛn bi kui̱dan kɛn bä kɛ jup ni la community mi terrorist. La kɛn kɛ ra gaŋ a loŋ ko ŋäc kɛn lät kɛn ŋɛ jiɛkɛ. Therefore bɛ dhil tek ram mi guic nɔmɔ. Kä ca ban nɛn dee ban näk. That's why ci kɛn a jäl bi kɛn ben kui̱dan. Di ben bär te jäl kä government. Kɛn bar mi ca nyaar kuɛn. Kɛn a ko ŋäc ca bɔ näk a nuääri. So ko̱r cɛ wä raar kä Ethiopia. Federal government bä cɛ na allow kua gak kä ro̱dun ko government kä Ethiopia right now tëëkɛ issue kä ŋa̱t kä northern part of Ethiopia. Eritrea also yieth kä Ethiopia. Government cɛ focus kä duŋ Gambela. Cɛ kɛ jiök, cɛ ji̱ Gambela jiök bia lɔ duɔth kä Gambel kui̱ rɛ näk wala ti yɛ di mɛ go̱o̱ri yɛ. Nɛmɛ right time. Ku banɛ youth. Ɛ right time. So kɛ guur ruacdɛ ku nɛ tam dan cɛ kuɛ ku, I'm talking ruacɛ kɛ cell phone. Kä tëë nɛy ti kuɛ tɛk right now. Min di lar kɔn kɛ guur ruacdɛ di lar wur nɛ Gambela thilɛ peace. Malɛ ca lar tëëkɛ malɛ kac raan ciɛ leth lɔcdɛ. I̱ ɛ mal. Ɛ kac thilɛ mal. Thilɛ mal mi go̱o̱rkɛ kɛ bär. Mi tëëkɛ mal mi la go̱o̱rkɛ a bär tuɔɔkɛ kɛn. Kukɛ kɛn in tëëkɛ riɛk. Mi wi̱i̱ tuɔɔk kɔn gaat nuääri lat ni mal. Bi bär wi̱i̱ cikɛ win. Ciɛ dee tuɔɔk kɔn mal kɛ bär ca kɔn thuk. Nɛ kɛn kɔn every day, every week, every month, every year. Ca kɔn thuk. Kä ŋuɔt kɔn cuŋ kɔn kä self defense. Nɛmɛ ɛ time, ɛ right time kɛ ɣöö nɛ banɛ pec banɛ change. Bɛr banɛ moc banɛ kɛ lip pec kɛl mi bec bec pec mi dol pec ko̱o̱r. Mi la ya protect ji̱ raan ji̱n mi cieŋ kɛ nɛy ti jiäk. Bi ciaŋdiɛn bi dɔp bi act like them a jɛn bi kɛn understand. Mi cieŋ kɛ nɛy ti jiäk ti kui̱ ciaŋ. Ciaŋdiɛn jɛn bi kɛn ɔ a jɛn bi kɛn liŋɔ. Ban mi wi̱i̱ cieŋ nɛy ti jiäk ji̱n cieŋ i̱ gɔaa. Mi ji̱n a victim. Kiɛ your community ba victim community. Bɛr kui̱ kɛn dääk mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Ŋäc kɛn mi jiääk ni ciaŋ kɛn mi gɔaa. There is something to do with Christian ni kɛ tukdiɛn. Koni itini thilɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa. Mi guic jɛ Gambela ni ŋuan thin kɔn nuääri. Ca ti nyi ŋuan ca kɛ lat nuääri mɛ nuääri te wɛth ci wek Gambela ca business nyi ŋuan di kɛn rep Gambela business is booming because of Nuer community. Nɛ kɛn nuääri kä uni kä ŋa̱t kä ji̱ kɛm kä piny du. Kä mi guic jɛ kä UN kä Gambela ni te thin ni car kɛ bär. Nhɔk kɛn United Nation wi̱i̱ mi lät kɛ kui̱ lät pɛy kɛ nuääri ko ni ŋuan Gambela te refugee kɛ nuääri. Mi lo̱k kɛ thuk duël how did lat UN dee go̱o̱r kɛ lat UN lat mɔ ni pɛy nak nuääri. Bɛr ɛ tini. Cikɛ ni wä kiɛn dɔ̱ŋ cikɛ bɛr kärɔ kɔn nuääri tin mɛn go̱o̱r kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ana ra cieŋ. Cɛ lal mɛn daan kɛ ruac ɛ nhiam. Ji̱n mi cieŋ kɛ ni ti jiäk ti la näŋ ni naath. You the same thing. Jɛn bi kɛn understand. Mɛn te mɛn nhɔk kɛn ɛ jɛn bi lat dɔ. Kum yu ruac kɛ opposite. Go̱o̱ni mal kä kɛn a näk ca nuɛr näk. Bi wä go̱o̱ri mal na tekɛ mal. A jɛn go̱o̱r kɛn puɔ̱nydɛ. Ci kɛn bi liŋ bi kɛn kui̱n ɛ ji̱n you are the loser. Ci give up. Solution ko ba kɔn liŋ ɛ kɛn banɛ act ce̱tkɛ kɛ. Ni tin ca kɔn thuk. Bär kɛ human animal, bär kɛ criminal, bär kɛ terrorist. Kuŋi jɛ kam Gambɛla kɛnɛ Wucuŋ. Kam Gambɛla kɛnɛ Itaŋ ca kɛ Nuäri thuk thi̱n. Ka Bol area. Tëë ni ŋuan ji̱ survive. Ji̱ ba̱nh te attack bɛ. Ɛ ta̱a̱ŋ köp na wäŋ kɛn lɛp. Ni yɔl bɛr tini. Thurany mi gɔaa mi di ruac kɛ, ruac kɛ gɔaa kɛ. Köök ji̱ cak cak kɛ ko̱ ram mi terrorist kiɛ community mi terrorist kɛn diaal kɛ ji̱ cak cak kɛ. Kac mi bo̱r. La kɛn a kac mi la liŋ ti kac, kac bɛr. Kɔn ma la youth. Ala kac mi tekɛ mi cɔal bar, bar gua̱n kac kɛ, cɛ cäŋ ni gua̱n kac kɛ, ku ram mi terrorist gua̱n kac kɛ. Ku cɛ duerɛ cɛ dee an mit. La bɛl ni ji̱ kɛ duerɛ. I̱ ɛ dueru. Ɛ ta̱a̱m köp na wäŋ kɛn lɛp ca na da̱k thuɔk ni ca̱ŋ kam dup ni kä ŋi̱c kɔn yiër kɔn kɛ bɛr. So thil mal. Yɛn gaat Nuäär diaal ri kɛ lil kɛ bɛr kɛɛl. Ala wee di̱t ni duerun. Kök yɛn la̱a̱t lät kɛɛl kɛ bɛr kä Gambɛla kɛ lil. Kä ŋuan ni yɛn kɛ ma yɛn majority kä parliament. Yɛn naath mi kɛ yɛn majority kä parliament. Mɛn guur yɛn ba la lät. Yɛn cia bɛr ja nyieth thilɛ mi nyuth yɛn bɛr nɛ mɛ mi jiɛɛk. Ce̱tkɛ ɣöö nɛnɛ. Ala gua̱a̱ pi̱i̱ni kä Gambɛl gua̱a̱r Nuɛri thi̱n la mal a ga̱a̱k a bɛr. Ku ma thur kɛɛliw tëë kui̱diɛn. Ma thur ti thok yiër kua̱r pi̱l a jɔm thi̱n tëë kä kɛ. An dhil mi ŋäc kɛn a ci pi̱r nyin wanɔ raar yɔp kɛn pi̱ gääk ba wec nɛnɛ tëë mi jiɛk electricity. Kä ci thok ɛ kac. Ku lät kɛɛl kɛ buny kä Gambɛla kɛ lil. Guäthni diaal kä Gambɛla kä dhuni Nuɛri. Kuana lɛ kök pi̱wkiɛn. Ci kɛn go̱r pi̱w bɛ bä raar bɛ kɛn wä kä ma thur Nuɛri. Kä cieŋ kɔn kɛɛl wi̱c kɛ kɛɛl. Yɛn nɛy ti ku la la̱r ti lät kɛɛl kɛ bär yɛn Nuɛri. Thilɛ tuɔth kɛ yɛ. Nɛy ti ŋa̱a̱th kɛ nɛy ti ca juɔc raar Gambɛl. Cu yɛn nɛy diaal ŋot kɛ lat tin diaal thilɛ tuɔth kɛ yɛ. Kɛ yɛn lät yɛn yio̱o̱kun ca lät kɛ kui̱ nath. Raan mi läti kä government la jäli kɛ thurbil lu bi jäl kä area ni nɛn diaal dɔ̱ŋ ku represent Nuɛrikun. Bi na bɛ thiec i̱ wi̱i̱ ɛn gɔaa kiɛ wi̱i̱ ɛn jiäk. Ba cu luɔc ji̱. Thimɛ lät yɛn a jäŋ a kɛl. Kä lät bɛr kui̱diɛn. Kuak diaal tin bek federal government kɛn diaal. Ci bɛr kɛ kɛn. La thurbil la nuŋ. La nyiŋ thur, la kuak por kan la ka nuŋ. Ku la ŋuan ni bɛr tin den ŋɔak nyiŋ ku government. Ku Nuɛr ba kam mi ci dɔŋ, mi ci cuр a tuul, mi ci ta̱a̱ ni kɛ jiɛɛk ba ku lɔ kam Nuɛr ba rɔth a mɛth. Nɛmɛ ba moc kɛ la̱ny mi bɛr. Ku ŋuan naath cä la naath kɔn kɛ kɔn majority. Kuak ti ren diaal ya nööŋ kä ŋa̱n kä Kilil. Dee ŋuan ni nyiŋ kɔn. Ca kɔn dee pa̱a̱r kɛ bɛr. We are the majority. Ɛŋa kulɛ ruac? Ku la ci kä kɛ la mi ci ruac. La di wun jɛ ba la di dɔŋ la di ba yi wei la du yɔ. Dual kɛ ŋäc kɛn jiɛlɛ ba lo̱k kɛn bi kɛn lat kuun nɛ thok gua̱a̱ ba gat kɛ naŋ thi̱n policy. Thok gua̱a̱ ba gat kɛ naŋ thi̱n. Ala wä lät kɛn gaat kɛn kä. A yɛn kul wec kɛn ɛ kɔn buɔ̱m diaal tëë lät kɛ wur nɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär. Ca kä tuk kä Gambɛl kɛn wä ca wec lɛn kiɛn. Ca kä juɔc Gambɛl. Cikɛ jiɛn Gambɛl. Nɛy dee cuŋ kɛɛl kɛ Nuäär ti ruac kɛ wur nɛ kɛ Nuäär ti kɛ lɔc Nuäär. Ca wec lɛn kiɛn. Yɛn kul dual kɛ nɛy ri ŋuan ɣöö nɛ mi wa riɛt ba wec lätdɛ. Ca la̱th ni la̱t nhiam. La̱t in kualɛ pɛy ji̱. Ki la̱t pɛy kɛ ci kɛn a la̱t. Kɛ ɣöö ji̱ mi lät government lät kä Kilil. Lɛ di kä department gua̱a̱th yuni, gua̱a̱th thɔɔc biɛli, la gua̱a̱th caari, kiɛ gua̱a̱th business, gua̱a̱th sport. Gua̱a̱th dee kɛn diaal lat naath kä. Lat kɛn naath kä. Mi wi̱i̱ lät ba yi pay a month kiɛ bi-weekly. Lät naath kɛ kɛ wi̱i̱ nyuur kɛ office kɛ lät naath kɛ ci lät rɔɔdu kɛ. Kua ilɛ pay kɛ lät ti. Kɛ yɛn employee kua in ca employ public. Min di dhali pi̱w kui̱c nuääri tëëkɛ mathuri ba mathuri nuääri ba kɛ gɛk kui̱diɛn gua̱ wä pi̱w kiɛn jɛ ba kɛ gɛk kä thil ram mi riak. Electricity. La mal li̱w kä Gambɛl kui̱ nuääri lɛɛl jɛ tetdɛ buny kɛn bɛr. Wuni mi community mi cuc a li̱w na ɛn kɛ na kam dumni. Problem kɛ la̱a̱t lät kä Kilili mɔ kiɛ government mɔ. Ko public ci rɔ a gaŋ kɛ rɔ a dɛ gaŋ yɛ kɛ tet ni lät kä parliament. Yɛn nuääri diaal ti lät kä Kilil. Cuɛ cuc kɛ nuääri kɛ yɛn. Wee ba pi̱w ga̱a̱k ɛ buny kɛnɛ bɛr kɛ yɛn. Ɛ wee ba yɛ kɔk pi̱wkun ɛ buny ti bikɛ island diɛn bikɛ kɛ Kililiɛn. Kuk na lɛ kɔk pi̱wkiɛn jäl kɛ jiök kɛ ŋa̱t kɛ mɔlikiɛn kiɛ kɛ thɔl biɛlikiɛn. Kuan na lɛ kɔk pi̱wkiɛn. Ɛŋu pen pi̱w ben nɔ kä ti kɔn kɛ mathuri ca tɛth. Ti ca rial kä ca yiath yiër ca rial gua̱a̱p ɛŋu pen pi̱w ben gua̱a̱ nuɛɛr mɔ kɛ pi̱w ni ciaŋ pi̱w kɛ 24/7. Ca kɛ gɛk. Pi̱w cäŋ thilɛ kuän ni dhɔr mɔ kɛn a thal. As long tin kɛ pi̱w bu puaak bu tuɔth la puɔ̱ny dua kuɔc. Pi̱w dee te thi̱n 24/7. Cakɛ dee a nööŋ kɛ gua̱a̱th tɔ 2 hour kiɛ 30 minute bakɛ gɛk. So kɔn mi ruac kɔn kui̱ Gambɛla. Cuan la̱t kɔn cuan nɛ ka palɛ. They are the problem. Kä nuäär tin cuc Gambɛl. Ni nuäär ti kual thuk piny wä dö. Keni kɔn buɔy nuäär keni mi nɛn bɛ jiɛn kɛ thor biɛli. Wa nuäär wi̱l. Kanɛ mi nɛn kä keni mi nɛn. Mi kua nuäär kulɛ näk. Yɛn nuäär ji̱ Ethiopia. Nuäär te tekä piny wä dö kɛ nuäär South Sudan nöŋ la refugee. Mi kua kɛ lɛ näk. Kä kɛ yɛn nuääri kä cikɛ ben kä state dun. Näk bɛr kɛ ni ciaŋ ca kɛ thuk kɛ näk kä thilɛ mi laar yɛn kä cia kɛ guil. Ŋu la nuäärun? Nuäärun ŋu? Ŋu nyuɔth wä yɛn nuäär mɔ? Kum cu guil ku ca na näk lat yio̱k bikɛ ti thi̱n ca mɔ kodun lat. This is a part of job. Ci na guil cu ruac na ka puɔ̱n a part of job. Ko jɛn ji̱n MP. So ŋa̱cni jɛ piny cɛ rɔɔdɛ ciëny ti kɔn kä 21st century. Ala yio̱w ti kɔn a guic tin ŋäc ji̱ ka jiɛ jiɛp kɛ ji̱ kiɛ ka kä bank account du mi ti kɛ yio̱w kä bank account. Ala ti cɔal yio̱w tini cikɛ loc nath kɛnɛ ŋi̱th nath. Ŋi̱th nɛn ni ŋuan kɛnɛ ŋi̱th kɛnɛ loc nɛn ni ŋuan cɛ kɛ ciëny. Ala yio̱w ti kɔn ben kä yio̱w invisible life. Ɛ ɣöö ti kɛ yio̱w ti kuɔr kɛ yio̱w ti ki̱th ki̱th ɛ li rial ŋäc ɛ ji̱n. Mëë dan cieŋ kɔn kä visible life. Ti kɛ ci pur kaŋ mi di̱i̱t. Ala buɔr tin jiɛ kakä cikɛ dee mi tɛ̈ ko̱ kɛ visible. Thok gua̱a̱r di kɛ tɔ̱w thi̱n. A jɛn ɛ kula pɛk nɛ ni ŋuan mi dan cɛ raan dee dak ku ji̱n mi ji̱n dak raan ba ŋa̱c jɛn nɛ ji̱ raan dak. Ci wä thil duɔ̱ɔ̱r. Ku guic kɛ ɣɔk, guic kɛ kaak. La tham ni ŋuan dhɔr ba ŋa̱c kaak dhɔr dee kaak mi di̱i̱t wi̱c min bɛl thi̱n. La dual li ku bi la thil duɔ̱ɔ̱r mi ca ji̱ thiec mi dee cam. Ku cieŋ kɔn kä visible life. Ɛn täämɛ ci kɔn cieŋ visible life, cieŋ kɔn kä invisible life. Ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ yio̱w jiɛc jiɛp ta̱a̱ gua̱a̱th ɛmɛ ŋa̱cɛ ɣɛn ciɛ dee ŋa̱c. Ɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ yio̱w bä ŋa̱cɛ jiɛn. Mi ciɛ thiec kä lo̱k kä go̱rɛ bi dak kä lo̱k ŋa̱c kä cäŋ ta̱a̱ kɛ ki̱th jiɛc jiɛp dak ciɛ thiec ɛn nɛ go̱rɛ yio̱w. Di la thilɛ duɔ̱ɔ̱c ɛn kɛɛl. Ku nɛ cieŋ kɔn kä invisible life kɛ yio̱w ŋa̱c kɛ ɣɛn. Cän nɛ mi lar kɛ ci guic bɛ la thilɛ yio̱w kä ti yio̱w thi̱n. Ti kɔn kä invisible life. Kä visible life right now. Kä invisible life. Cɛ nɛy ti ŋuan ci lɔ yɛn jɛ ciëny. A yɛn ku la wi̱i̱ mɔ la wi̱i̱ ruac kɛ raan dɔ̱ŋ tëë government cɛ thuɔ̱k kɛ lar. Ti̱i̱dɛ ni gua̱a̱th jɛ kɛ yio̱o̱k ɛ thi̱n. Anything mi dee lat dee lat luth jɛ cɛ go̱o̱r ni nɛ bä rɔ thiëëk ji̱ bä gaak ji̱. Ci kɔn nɛy te social media mi ci raan jiök nɛn bi moc kɛ interview kɛ cowdä. La lo̱kɛ. Thilɛ time bä la̱r ji̱ cieŋ kɛl. Ko ŋɛɛ ji̱ bɛ thiec thi̱n bɛc bɛc ko mi cɛ raan nöŋ dee go̱r pal ŋu. Ko ji̱ nuɛ dee pɛl no cɛn dee pɛl. Bi pɛl di ɛmi kuacä nyiŋku. Media thiec raan kɛ thi̱n bɛc bɛc na damɔn. Thil mi pal kɛ. Ko that part of your job. Bi dhi la. Min guic ci min ci nɛn kɛ raan. So kɛ kui̱c kɛn mɔ ɛn bä pek kɛ ciɛk. Di la ruɔc lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Yɛn i̱ diaal te Gambɛla, dunan Gambɛr kɛnɛ guut. A yɛn ci guic kɛ pi̱th dan ca mɛ ya mal nööŋ. Ɛn ci kɛn ben kɛ wec a na nyɔk nɛ kɛ kɛn. Ca kɔn kap ko̱r kɛn. Wutni liŋ kɛ ji̱thkun in ka Nuɛɛri. A raan cia jiɛn i̱ ci na tekɛ mal run bi riɛk ku jek bi nɛy ci li̱w bi nɛy ti nɔŋ ti tëëkɛ kɛn bi lɔ cuc tɔ̱ni kɛ kui̱ ko̱r in ci tek na tek riɛk. Tɛr ca ja pal kɛ ruëëc. Bɛr kɛ ji̱ tɛɛran. Kɛ ji̱ tɛɛran ko ti lät kɛn ŋɛ cikɛ lät ni government. Lät nyuuth kɛn ni jɛ min kɛn ni jɛ ci nɛy Nuɛɛri go̱r kɛ Gambɛla. Ɛ jɛn so bä pek a ciɛk banɛ la cuɔp run ko kɛ Friday run cɛn bä lɛt bä tekɛ show kɛ gua̱a̱th thiaŋ. For sure mi wa tekɛ gua̱a̱th kɛ gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ bä lar yɛ. Kɛ kui̱ kɛn mɔ banɛ jɛ kɛ cieŋ rɔ̱diɛn. So bä myself wun bä lɛ youth kɛn wun nɛ bä ŋa̱t lɛ charge bä my tablet so bia tekɛ mal in diaal.